ere nande ndebuya kende nagechasende ere nande ndebuya. Mwanchu tata naende bwakire mbia mono ase amaya amange konyara gotokorera mbia mono ogenderete gotosigeta onderete gotobwera otoete nonye embe tokoyana ya yesu ito nekeu korwa asore togwakera mbia mono ase obomoyo ebisi tobwate korwa asore na ebinge naende ntokobara tokore ekiagera aye tata otwanchete na emeroberi obwate ase obogima bwaito na emiya monene ntoendete korigereria amariko amachenu na goetera oborai bwa egetabu gia Psalms getabu kia Zaburi yesu amariko amaya aenderete gotosegeta intwe na abategereri baito toseseni ase obomo naende buna togochi goansa korigereria amariko rituko ria rero kaba amo naintwe omoika omochenu onyare gotora ekia twaserwetera omwana yesu kristo omotori oito. Amen. Baminto ngochaka tore lesson yaito nabo togochi kobwaterana ase emambia eye omwalimu Damaris tukwanire abanchi bamonene abakwaniri karibu tosange ase lesson ya rero n'omwalimu Jane abanchi bamonene nabakwaniri mbuya muri mwensi karibu tosange lesson. Amen. nainche Rose nabariganiri tosanga ase obwamo gochaka tore lesson yaito buna twateba elesson ya rero iga ekare gokwanera ng'ana asesenirie oria ogocha ase erieta ria omonene nasesenirie oyo ogocha ase erieta ria omonene ning'o naende ring'ana rimwamu rigochi gotoraa rikorwa ase Zaburi 113 ekebungo kia 22 na 23 nde natosomera abo 113 22-23 nekegoteba rigena riria riabagachi bangete riabeire rigena rinene riekona rigena erio nigo riarure ase omonene na rirorio nogokumia ase amaiso aito. Amen. ng'a rigena riri riangetwe nari bono riabeire rigena rinene rigotenenia ekara otebi bono ng'a egetabu eke nabo gekare korwa oborori igoro ya obokoreri bwa Yesu Kristo ng'a egasi yaye are gokora na ereri eye chinsemo chia egasi yaye nchiri chiechi Yesu Kristo buna agocha buna mwanyabanto amang'ana ayo yonsi nkonyanyora tore ase egetabu gia Kristo ase egetabu eki gia Zaburi ng'a Yesu Kristo obogima bwaye amo na egasi yaye yonsi buna yabanetwe naye nabo tokare konyora ase egetabu eki gia Zaburi twamanya goteba bono ng'a egetabu gia Zaburi ebinto ebinge naende gekare gokwanera igo gekare gokwanera amo na obonyasaye bwa Kristo naende twanyora ng'a buna Yesu Kristo akare akorokwa omwana o Nyasaye na yonsi nkoyanyora tore naye twanyora ng'a Yesu Kristo nomoigweri orenge oboigweri bwaye amo na egasi yaye buna are gokora emeremo yaye aria ase ekaro yonsi nkoenyora tore ase egetabu kia Zaburi naende toise koinyora omanyete nachiete ekaro akanyora abanto bakare gokora ebiasara ase enyomba ya tata oyo buna akobaseri eyio yonsi nabo toroche ng'a nokweru kori kwaye erwete ase ogokora egasi ase ekaro ng'a naende ere omonyene nabo nkomomanya tore buna ere omonyene emanyekaneti buna omorisia ore omuya Yesu nkonyora tori ng'a nare omorisia omuya ogoshughulikera ching'ondi ng'a Yesu buna akoba omorisia omuya ntoroche buna akorageria abanto korwa ase endagera etaiyo. Amen. Buna emegati arenge ebere bono chinswisano chinswisano na emegati ebere igo twarari buna akorageria abantu chiri busano ng'a buna abasacha bakungurende barenge ona abana mobarobotoire ng'a nabo baetaneti chiri busano twatebiwa bono ng'a Yesu oyo nabare omorisia omuya naende nkosoma tore kero tokora egetabu gia Zaburi buna okorugwa kwaye arwetwe ari ase omosaraba nogochandeka kwaye maete na obobani naende bogotoka ase egetabu eki gia Zaburi naende naye nogoku kwaye buna atindegetwe buna akoboka buna agochecheriwa ari amang'ana amange akwanetwe gochimaega onsi nkoyarora tore naende egento ekenene obokuani bwaye obokuani bwaye gocha ase tore nkorora tore ng'a obokuani bwaye mbori botabwati mwaerio naende botabwati mochakana obokuani bwaye nkoborora tore naborobo buna togosoma gochibosia aye
ng'a naende Yesu oyo igachete agachakerwa agatokwera ase eng'encho ya ebibe biaito naende Yesu oyo nkobakara omogambi ng'a bono ekero akoiraneria akabere iga agocha buna omogambi amang'ana ayo yonsi ngokwanirwa are ngokwanirwa are ase getabu gia Zaburi ng'a egetabu gia Zaburi kero tokogesoma ntori gosoma itu buna amatera kiagera kero twachagete ntwaroche getabu gia Zaburi buna kegabanire ase chinsemo chinyinge ngebwate ebirero ngebwate amatera ngebwate ogokurera naende mpaka obobani mboro buna twarorire bono obobani obo bwarwete igoro ya Yesu Kristo nonye na ekero konya ataracha ng'a ege getabu gia Zaburi kero tokogesoma tiga togesome omoika omoche nutorae twasoma ekero togosoma ring'ana riro twamanya ng'a ring'ana eri ng'o riakwanerwa buna bono okonyora ase getabu gia Zaburi kegoteba ng'a omonene agateba omonene one karase ase okoboko kwane gwokori omaete nabo orarigerie okumia ng'aki oyo Daudi bono orenge gotebiwa lakini ng'otebeti ng'o karase ase okoboko gwokori kwa Nyasaye oywo Yesu Kristo ng'a egetabu gia Zaburi nabo kebwate amang'ana amange igoro ya omonene oito Yesu Kristo nogosaba ng'a omoika omoche nutorae egere tosome na koigwa na komanya ng'a egetabu eke ring'ana eri twasoma ng'o riakwanera Amen. ondo obwate komenya Iga ase enchera. Amen. okora chinsabu ngokwanera yarenge igoro ng'a Yesu nigo yarenge nigo ere ekiorokererio gosoma obwekano kero are nkworokereria abaorokia baye gochia ase egetabu eke gia Zaburi kobaorokia ng'a nere orenge omogambi ogochi gocha naende nere ogochi koba ororo ekero abokiwe korwa ase abakure ekero tokorigereria ase egetabu eki kia Luka 24:44 ngokwanera kere naki gaki tiga nsome akabatebia aya naro aya naro amang'ana nare kona kobatebia ekero narenge amo nainwe buna onsi agwenerete goikeraniwa ayarigetu igoro yane ase amachiko a Musa nase ababani nase Zaburi abatebeti arengo nako abaorokerereti tikiarenge egento kia ogokumia ase igoro ya obokoreri bwaye obokoreri obo iga igo bware koraga obwa Zaburi abariki korwa Zaburi obiare nkoraga obobani bware koorokia Yesu Kristo muna agochi gocha naki kiagerete kero are koorokereria abaorokiwa abaye nabatebeti ng'a nare amang'ana ekiagera mbare kwegena iga nekero are kogenda Emau ekero abokiwe nari bategenete akabatebia ng'a aya naro nare kona kobatebia aria arigetu gochi maega ase egetabu eke gia Zaburi buna omwarimu atotebia ng'a eki kiare koraga obobani obo iga bware koraga Yesu Kristo ogocha kwaye ase ense gocha gotoria abanyabibe Ndiyo mono inche natabori yani na egetabu eke gia Zaburi konyende engereti amashairi aya nkona korigerera ebirero bakona gokurera omonene na emegano ende gocha na koirana lakini rende gaki nanene kende gionsi igoro ya Kristo ngiatoire ase Zaburi ng'enchemo gose yende ogocha kwaye nokoirana gochi igoro kwaye bwonsi ogotabokeriwa esabari ya Kristo nkore ase Zaburi omorisia korwa igoro okwerwa ekeng'wanso morisia korwa igoro okwerwa ekeng'wanso abanchwa ekero Yesu oito atorwa buna omorisi korwa igoro na rero egetabu eke kia ase rituko eri ritang'ani ekiare korwa buna Zaburi 23 gegototebia buna Yesu oito nere omorisia naende okorenda ching'ondi chiaye ebicha twanyora ase ereseni eye abanchwa timati gose inwe mwakererana Yesu oito nabachoru baye iga akobaagata abarendete abaigete ang'e muna omorisi bwa ching'ondi ekebungo kia timati ekebungo tosomere ngo omwarimu Zaburi 78 ekebungo kia 52 egoteba iga abanto baye tiganchake buya erio akang'anyia abanto baye buna ching'ondi chikong'anyiwa akabaraa ase eroro buna riicho rikoraga amina okoraa oroche buna araete abanto baye igo bono gare omorai omuya naende egerwete muna omorisia bwa ching'ondi chiaye chicho baria achorete muna kero kwerure nase Kristo obochoru obo gwakorire obuya iga agokwagata muno igo bono gekorokia oborendi obuya agotoa ekero tore twamochorire Kristo gagokwagata okorenda na gokoa oborai
samusi nkomanyete saburi 23 nkere gote ase emetu yaito buya borie ring'ana ria omotu tonarete boira nang'akie ase nane egagokwire boka ase obonyansi buri obuya taibo oborisio obuya naende okorenda naye korwa omogaso scorching sun ige gakorendete igo bono nyasaye oyo ito oganchete kristo ito oborai bwaye na oborendi bwaye muna ching'ondi egegotoroki buna agagotorenda na gotwagata buna omorisia akorisia bono omogwekano bwa omonene buna omorisia na abanto ba nyasaye buna ching'ondi chia oborisi bwaye nigo okorokia oborai bwa nyasaye amo na oborendi akoa abanto baye amo na ogosemeria abanto aba babwate ase nyasaye erinde anyare goikerania amagani abo igo bono kogani konde bwansi obwate omate nyasaye ga ekebunge eke gegokorokia ekie eng'ondi ekogania ekerere igari eroro ekere ekonagwetanani gwese oborisia negania amache ekonywa yesu oito nere amache ekero omogaso ogogiaka ekeiriri nere ekeroko yani kende gionsi igoro ya oborisi obuya na kristo oito igo obwanchani obwaye na oborisi obwaye ebwatarete esabari yo ogotoreka bono abari mutimati gose mwatabori kende abwese omorisia korwa igoro kwerwa ekeng'wanso kero tokorigereria Yohana 10 ekebungo gia 10 na ekemo ngototebiere egento abo omorisia oyo ng'aki are Yohana 10:11 goteba ng'a inche ninche omorisia omuya omorisia omuya nigo akorwa obogima bwaye ase eng'encho ya eching'ondi twarorire omorisia oyo tokwerwa ase eng'encho ya eching'ondi ng'a intwe twarenge ababe twabwenerete gokwa ase eng'encho ya ebibe biaito ng'a omorisia oyo totwanchete akerwa ase eng'encho ya ebibe biaito 15 yateba ng'a buna tata amanyete inche na inche nimomanyete tata na obogima bwane naborure ase eng'encho ya eching'ondi twarorire aywo ng'a yesu oyo na omorisia omuya omotori omochandeku omotori oyo omochandeku kero togosoma buna tosome saburi 22 engima lakini naganete osome nonya ebibungo ebitang'ani nonya mbibere bitato toigwa ng'aki egotora saburi 22 kefungo kiaye gochakera ekamo gegoteba iga nyasaye one aye nyasaye one nyasaye one aye nyasaye one naki gwantigire iga nabeire nkorera ntorie korende kwambereire are aye nyasaye one nigo nkorera botuko bokia korende tori kong'iraneria nase obotuko boigo korende tindi konyora ogotimoka nonya nabo igo aye nigo ore omochenu obonene bwao naye ogotogigwa n'abaisiraeli inye chisokoro chiaito nigo chiagosemereti nigo chiagosemereti naye ogochitoria barabwo nigo baerwete barerete asore bakanyora ogotoreka nigo babete bagosemeretie na tibasogetiwe bono ntoroche buna saburi eyo 22 eyo buna togotebia twarorire ng'a omotori oyo oito bomaene nabo arenge omochandeko aiga ase akorera aiga ekebungo eke egetang'ani naende nabo togokonyora ase Matayo 22 ekebungo kia 46 naende nabo toroche obo na obobani toroche bokororwa ase saburi naende togochi korigeria twanyora bogoikerana ase Matayo 27 ase Yesu are ase omosaraba okorera ng'a omonene one ng'aki gwantigire okorera tata oye lakini kare tokorigereria ebitabu bia obobani bigototebia ng'a ebibe biaito nabo biagerete akarora ng'a tata oyo omotigire naende toise gosoma Isaya 59 omanyete ngototebiere ngento giekobisa obosi bwa Nyasaye na ebibe biaito ng'a Yesu ere kare abogoria ebibe biaito ebi bikabisia obosi bwa tata oye bono taika komorora akarora ng'aki bonati kogachandegete gere bweka ng'a igo omotori oyoito nabo arenge omotori omochandeku ng'a naende toise korigereria aria ekero arenge ase omosaraba mbora nabo abwate omorembe dabwate morembe
agachandwa abantu bagocha abanyabibe bakomosekeranga oyo naro otebe turi ngomotori ng'akibona tari bwetori tokororanga ngubweni aringa abandi ng'akibona atari bwekonya tokarora okoboki bakarasa nkire ndakorigia igorari yaani agasekerera rende akaba omonto ochandegete lakini ayonsi akayabugoria ng'atoma akora bono yara akaba rigena riri yangetwe rigena riri ryangire rigaonchoka rikabaki tosome Mathayo 21 ikebunga 42 tore ng'aki egototebia Matthew 21 Matthew 21 ikebunga 42 ekare gutwenyoriga Yesu akabateba ti mwana gosoma ase amariko rigena riria abagachi bangete yabeire rigena rinene riekona ring'ana eri nigo riarure ase omonene na rirorio nogokumia ase amaiso aito. Amen. Ing'a bono rigena eri oywo ore Yesu wangetwe ari ase omosaraba abanto bakamwanga bakaranga n'omonto otaisaini kende ng'oiranire obeire ng'a nere chief cornerstone ing'a ribendi ibororo Kwegena gwitu nkobwati kwegena gwitu nkoisho ncherete iyo tararukung'a nabegenete kiagera ing'o twegenete Yesu Kristo agatubwira amatembo agatupera omusaraba yaani akaruka omonyabibi intwe tokaruka egere tonyore righteousness yaye oboronge abanchi bomonene amachungwa yaeterete buna saburi ekerereke tokeroche saburi 20 nekebunga egetang'ani igakorera naende egeka obobani bworokiri aki Kristo muna atebete na mwasomete mwaroche nesekero narigete sababani nande nkarika boke getabu gia saburi nekene saburi eye gegere igebwate ebicha yonsi yayu Yesu achete gwetera muna no gochandika oko okorera oko nabokore nande nabokwabane tuna naetera na okorera oko kombeke nabarerete kemwetare lakini ngechieti gekorereki gete mwari mweresire buya bune ebicha yebibe bibieto biabuchete maki biatangete bokarora buna otigiru korancha abanchi bomonene igare nande ngose nataina garenge igarenge harmless nakitotana bobe bonde bwensi kini nere ori gocho foundation yokwegena gwaitu na omatumaini onsi tobwate ase obogima oyo nase eng'encho ya Kristo oborai bwansi bwaye bari toramwange ntosire mirere lakini bari torase komoitaba Kristo ito ntobwate obogima bwa kare kare kende nkeiyo oratebe ense eye buna okwegena kwao kora onyatari ume ya Kristo nakiota na kigia bete rigena riri yarenge yani the foundation of okwegena kwao Kristo monyene neno egotoka busaburi emiana ikobina isana isetu ikebungu kiamero amen yeah egento kende naro chabu maira sanari nga umasinigo namayare ogochandika gisa eterete aso gwatano korwa seise aso gwatano korwa seise oyo garete Yesu akabuguri ebibe byense yonsi nabo agokonyora korengwa n'obwamate bwaime mono bwarenge gati yabo nabwo oboboria abomo botanyare korengeka yani ekatoko riga abo nkonyora tore ng'obuyo botanyare korengeka naende ngotoirere yatuoroki goikera ase obotongi ng'a abwo omochaka nondi arenge oring'ana n'ing'ana riarenge Nyasaye Yesu oyo tokonyora orenge rigena rinene obobani obomobane nabane tukorwa ase saburi naende togaikera tokomagocha tokonyora ng'a ase Yohana eyemo nkomoorokiere Yesu muna arenge okorwa omochakano korwa nono obotongi bwense nigo tokonyora ng'aki bono igekora etuga igegocha iga ere na tata oye nonyo eterete emechanderia ere na tata oye nigo barenge abanto abamo yani nigo barenge Nyasaye oyomo ng'a inche na tata nigo toro oyomo ekero bare oyomo igo tokonyora ng'a obo omobori bwaye akaimukie ebibe byense yonsi ense yonsi yani obuya bwaye tibwari konyara korengeka na nigo igarenge omwana otata akerwa pi agacha gokwera ense akanyora obororo obonene obu totari gocha konyara gwetera igo tokonyora ng'a Yesu nonyo eterete obororo obo iga eterete ase ogototoria nonyo ochaetu
rigena riri riarenge bangete riabeire riekona bono riaigekirwe riatworokiri buna korwa omochakano noarenge namanyete ng'a mwanyabanto oyo nacha gosira tokonyora ng'a ekero agocha gosira lakini ere akaba ore rigena rinene riekona riria abagachi bangete. Amina. Mwalimu. Botambe na omwegeno ase okobwatana kwaye. Mwalimu tokwarocha buri kukego. Botambe na omwegeno ase okobwatana kwaye. Gani tosoma ase Zaburi 89 kuchakira 27 up to 32. 89:27 yateba iga erio inche nimokore abe omwana one omotangi abe omoruoti oria omonene kobua abaruoti bande bonsi bense. 28 obwanchani bwane botari kwera nimoborendere kare na kare na okobwatana kwane kwogotianania nkorete nere ngotenene bokong'u ninkore oroiboro rwaye rogenderere koba obotambe na ekerogo kiaye kiobonene nkegenderere kobao buna igoro erabe ereo. 30 onya abanto bororerie rwaye bagocha gotiga amachikane bange koigwera emerobiri yane echikire na onye bagocha gosaria aya nachikire bange kobwatia amachikane rirorio 32 rirorio nimbae egesusuro mbake nenyimbo ase eng'encho yogosaria kwabo na mbang'wanie ebiranya ase eng'encho yebibe byabo. Ndiamana omwalimu ase ogotusomera amang'ana aya na amangare ase Zaburi 89 ntokonyara gosoma onsi ngotebere nonya ngocha ase 38 mpaka 49 nkonyora tore naki botambe na omwegenwa ase okobwatana kwaye. Nyasaye oito na omwegenwa ase okobwatana kwaye ekero abwatanire na abanto baye gose atiananirie abanto baye pamoja. Tokonyora ng'a iga okobwatana gwa Daudi ase eira ya Nyasaye nigo akobwatania abanto niga akoba omwegenwa tari kokobwatania gose ekero agopromisi gose chiira chiaye igo chire echiekene tari kobwatania abanto naende obatiga buna bono tokonyora ng'a iga abwo ase Samueli 7 verse 5 mpaka 16 ngokwanere igoro buna Daudi are komorera Nyasaye ekero anyorete obokong'u naende aigusia omwalimu nkwasoma 2 Samuel 7 erinde toigwe buna ng'aki atebete Daudi. 2 Samuel 7:5 togosoma bionsi lakini osome nonya ngoika 5 isano mpaka 10 2 Samueli 5:2 mba gochakera isano yateba iga genda otebie Daudi omosomba one ng'a inche omonene nigo ngoteba iga ine nong'agachire enyomba ndamenye imeo korwa engaki eria nang'anyetie abaisiraeli korwa Misiri goika rituko ria rero inche tinana komenya ime ase enyomba korende nabeire nkogenda ande onsi imenyete ase eyemo saba ase ande onsi nabeire nkona kogenda amo na abaisiraeli tinana koboria mogambi onde bwa abaisiraeli oyo nabegete akaba omorisia bwa abanto bane naseki otang'agachireti obomenyo bw'emecharake isana isato gaki bono kwana n'omosomba one Daudi omotebie amang'ana aya omonene bw'emeganda niga agoteba iga nigo nakoruseti korwa ase oborisia ase kware gotunyana ching'ondi ngakobeka okaba omogambi bwa abanto bane abaisiraeli kianda nigo nare kogenda amo naye ande onsi ase kware kogenda na
kobaseria gochiare ababisa bao korwa ase obosio bwao ninkore erieta riao ribe rinene buna amarieta abanto bande bari abanene ase ensi ikomi ninyorere abanto bane abaisiraeli ase nda ababeke bamenye ase obotoereru abanto ababe tibakobachanda naende buna na babachandete kare. Mbia mono mwalimu enkonyora tore Daudi iga nekaroriria Nyasaye akomoinyori ng'a mwana kong'agachera enyomba lakini nkonyora tore ng'a enyomba eye iga obomenyo bwaye Daudi tari are obwenerete kwagacha na omwana oyo ore ngocha gokora ki omwana oyo ore gocha kwagacha lakini bono rende ogotianania oko iga ng'aki botambe na omwegenu are ase okobwatana kwaye okobwatana oku kwaye twanyore twarorire nonye second Samuel muna egototebia ing'ere ekero arure eira yaye niga akoyebwatani naende okoa nonye na erieta riao riatogigu riaba rinene gose riakinigu riaba rinene naende ere na omwegenu na oboruoti bwaye gochia ase Nyasaye nigo bore oboruoti bwa obwegenwa ekero amuire ng'a nkogokinia aria buna akineti Daudi na akamoa akamotebia namoa erieta rinene erinde abe ogokina botambi na etokonyora gochinse ng'aki nabo ekero omanyete omoruoti Nyasaye aamuire amobekire ase ekerogo niga akogenderera kogamba lakini bateba iga ng'ekero angire kobwata amachiko aya riori nakore ki riori nabae egesusuro naende twamanya konyora iga ekeririanda kia Nyasaye na ekiorokererio kia ebina biaye bia boronge yaani ekerianda kia Nyasaye ekeririanda twanyorete naki tari keri giogoakwa na goita lakini ekeririanda ngesang'anetie amabera igo bono ng'aki amabera ekero bari bangire gose omoruoti abekire ase ekerogo kiaye bwangire kobwatia amachiko aye tari komotuguta niga akoirana oirana maega erinde omwabera naende okora ki naende ogenderera na lesson arenge abwo arenge amaya ase obweng'e nonya na ensemo ya mwanyabanto ase okobwatana oko iga kogotianania kwagwete abanto aba nabo barenge konyara gotimoka ase eira ya ekerenga kia Nyasaye getari goonchoka goetera ase masii oyio otegenete oboronge bwonsi oyio twegenete oboronge bwensi amo na ogotoreka kwa Abaisiraeli amo na obwense yonsi nakwo ogoteba omoerio oye Nyasaye nabwe na oboruoti bwaye na obwa kare na kare mbobokiwe mboigekwe kare na kare korende rioka ase eng'encho ya Yesu tari ase eng'encho y'abanto ba Nyasaye bono tokonyora ng'a ogoonchoka gwa tata gose ogoonchoreri gwa tata nkoi ase ogotianania abwataniri buna bono agatobwatania amo na Yesu Kristo na abana baye mbanyore ogotimoka gose mbanyore obotoereru inse ya ogotoreka kwa masii kwa Yesu Kristo na tokonyora ng'a oboruoti bwaye na obwa kare na kare nere nabo bwe amaruoti yense narororo muna Daudi na omoruoti orenge lakini tokonyora ng'a mwanyabanto na omonto ogonchaonchoka ogwa Daudi ntokonyora nagwete lakini Yesu ere takogwa egogotera na obogambi bwaye na obwa kare na kare. Amen. Gwakebekire buya omwalimu na oboruoti bwaye naende okobwatana oko kwaye omaete chira Yesu na Nyasaye oito natorwerete eira na eira eye eira enene mono na ng'aki abegenwa ntonyore ki obogima bwa kare na kare ni ere nere orenge the first fruit omoiburu omotang'ani bwe ebitongo bionsi biense omoruoti naye omochakano muno omwalimu atoeresa korwa obotongi bwense foundation of the third Kristo no arenge naende esoma ngo Zaburi 89 ekemungo gia 27 Daudi arengo omogweka no Kristo erio inche nimokore abe omwana one omotangi abe omoruoti ore omonene kobwa abaruoti bande bonsi bense bono nabo omwalimu konyeresire na obaruoti mbarense lakini chitang'utang'u mbabwate mbechogeti mberongeti lakini origereria oborai bwa Kristo ito na oborai oboronge bochikaine
mbubwati nero ore togote bukota igarere oyo igoro oyo rero nando oyo beyo kare na kare igo bono borai bwana gonchoka ritari gonchore ringana gakwanire goikari ikerani tari morimo yani igo umurai oyo ubugambi bwaye no enchera yo bwegenwa naende chira chiae karure igagochikerania igo bono ase obweng'ena Kristo ito botambe no mwegenwa naende oborai bwaye nabo bobwate ogoikerana ase enchera endonge mwalimu twerese ngo moruoti obotambe bwokobua botakwamireria yani omoruoti oyo ng'a igare omoruoti botambe tokwamireria yani igare omoruoti botambe naende igare omobui ng'a gento ekio nguru chiaye chinguru chiaye echi togochiamireria inchera teiyo orachiamireria kero togosoma Zaburi 2 naki bono togotebia Zaburi 2 nene nentogesoma yonsi twasoma ekebungo egetang'ani 2:3 2:3 yotebaiga eyemo 2:3 okay naseki abantu b'ebisaku bagokora riororoche naseki abantu bagokora emerogerio ere bosa abaruoti bense bebekire ang'e na abagambi nigo bakogamba amo ase okwanga omonene na omoakwa amaguta oye isato nigo bagotebania tobutore ebisibo biabo totugute chingori chiabo batosiberete yani Zaburi nobo bari bokorwego ng'ana n'abantu b'ebisaku ng'ana nabo bakare gotwara riororoche nabo bakare koganinga ng'a kibono naye n'omogambi oyo ng'a kibono yara araba omogambi bwechingaki chionsi beba ng'aki omogambi oyo omaete nere omotongi togosoma Yohana eyemo 3 gotegutanga gento nkeyo kere ense eye bere moyo atatongete ng'a igase okoboko kwaye agatonga oyo nimo Yesu Kristo naende twama konyora ng'a omogambi oyo kero togosoma Zaburi 110 ekebungo egetang'ani tware gosoma ekebungo egetang'ani gioka torara 110 ekebungo egetang'ani 110 ekebungo egetang'ani yateba iga Zaburi omonene agatebia omonene one ikaransa ensemo y'okoboko kwane gwokorio goikambe ekababisa bao babense yamagoro ao omonene oyo ogotebia omonene oye ning'o omonene tata Nyasaye ogotebia omonene Yesu Kristo ng'a ikaransa ase okoboko kwane naende egetabu eki ntwagekwanera ikaransa ase okoboko kwane gwokorio mpaka nabekera ababisa bao babe kapeti yao arisa amagoro ao nse kero barensi amagoro ao ngento kiemineti igo babuire aye goro omobui ing'a chinguru echi chiaye it is indisputable yani togochi dispute njerete iyo oraamereri ng'a oyo tari mogambi n'omogambi ari ndoroche obogambi bwaye buna bogenderete naye twamagotebia ng'a omoeri oye Kristo nababue ababisa baye kobabeka ababisa baye ase amagoro aye n'omogwekano okorokia enaro yarenge egati y'abaruti bamocha yagati kobeka amagoro abo igoro y'ebigoti by'ababisa babo abo barenge kobua erio korokia ng'a nigo barense y'obogambi bwabo ng'a nonyene yani nonya mbari bachire kara bachire segi babuire nonya ense eri yabuirwe ng'abantu nabo bagachire babasomba ng'a naye nabo okora ababeka abo kobatugania abo kwabatacha ebigoti igoro bamanya ng'aki igo barense yao baigwera amachiko ao ng'a nababisa ba Yesu ng'a nabo bagochi gokora ugo ng'a mbabuire yani ekene it's a symbol it's symbolic ng'aki kwabuirwe lekero orense y'amagoro y'omondu nonya kere korworo bono ng'a igo ekero ore omobisa o Nyasaye igo okobeka ase amagoro a Kristo iyo obekirwe obeire omogambi ng'a naende abagambi aba bakare
bakaganiri batakaganiri korora ng'a Nyasaye nare omaete ngonyora Nebukadneza nkora kwane to Nebukadneza sana ari gesambe kia tokonyoranga ekarare ngotaba ng'ebinto byonsi pi obogambi obwana mbora ninche nenyoreire omaete bebanga Nyasaye omobekire omoeri oye akoro kigung'a Nyasaye no monene ng'aigo Yesu ito igare omogambi omonene na kugamba kwaye nguru chiaye ncherete monto taiyo ora ameneri ng'a monto otabwati nguru obogambi bwaye entoboroche na twatege bono kara tosoma gatabu gia Daniel 7:22 tutare gosoma Daniel 2:22 Daniel 22 yatatebiga atuchakeri 21 buna nabete ndigereretie nkarora orogunjara roria rokarwania abachenu esegi rokababua 22 nayo twatagete goika omonto oria omokoro bwa matuko oyore Nyasaye abo amatuko amangi agacha na abachenu boyore igoro mono bakaegwa oboronge bwabo na engaki egaika ekera abachenu bairete oboruotu boria ngabonekera turigerete nabo torochenga Yesu oyo aige ekera tosoma Daniel eye omaete aige nengaki yomoeria ekera abanyabibi bakogambiwa twarorire ng'a Yesu ochire oiruki oiro obogambi bwaye ng'aigo obogambi bwa Yesu chinguru chiaye era egare omogambi okare na kare ne chinguru chiaye igochire chia kare na kare n'obogambi bwaye mbori koera kera togosoma 7:27 into tasoma Daniel eyo 7:27 Okay, 27 oboruoti nokobwa gwokogamba nobonene bwamaruoti ari inse yerioba ndiewe abantu abachenu boyore igoro mono oboruoti bwaye mbobe obwa kare na kare na bonsi abare bari kugamba mbamokorere na kumuigwera. Amen. ng'aigo oboruoti bwa Yesu ikigo boro bwa kare na kare na kitwarorire ng'aigo bana Daniel etwasoma ekere gento kere bosio ng'a Yesu ngoira nare aire ni oboruoti bwaye oborabe bwa kare na kare. Amen. Kubanchwa gukoreka gutabuka guchinsari ngukwanara mang'ana mansu na no mogoko ng'ana naki komanyanga ebono omoeri oye obuya nabwo borabwe ebibe ekene nkerorekane n'obororo n'ogochandeka nigo birasire kare na kare naki ekene eke kegwenerete gotoa okoremia bono iga ekero korwa ase okorora kwa mwanyabanto ebibe bigendererete kororekana kogenderera buya na ebibe bono muna birorekana nambigendererete kona kobucha na bono ogochandeka abantu banyasaye mbandete gochandeka mono ntobwata amatumaini ntoiro omoyo ase oboruoti obwa botambe botanyare kwamereka chinguru chia bene chirwete Nyasaye tata omotongi bwense. Amen. Agente sinini abo korigeri twarenga ngaki enyimbe ye niyo yarenge yani ase omobaro 12 goika 10 ntori gochigosoma tiganye kwanere igoro ng'a engakinere Nyasaye atebeti Musa atebia abana ba Israeli bagende kere gesaku barusi enyimbo eyemo bamoretere Nyasaye bakamoretera bakamoikeria n'enyimbo ya Haruni njare ngororo bakaenda bakachigacha asema bakachigacha asema ase obomenyo bwa Nyasaye ekero bachirusio ekero Musa agenda ogochirusio ororo akanyora enyimbo ya Haruni yamerire amauga nki mwaro chegabo yamerire amauga arusirie amamumu nariani atara naende yaramboire noroche bono akamanya korwororo akachisoka isiko aka Haruni enyimbo eria akoreki ere Haruni eraire enyimbo yaye bono nkonyora tore naki enyimbo eyeiga yarenge kobogorigwa n'abarai bebisaku buna ekiorokererio kiegesaku ekio enyimbo ya Kristo niige ekoruru ase Sayuni
eng'encho yaye etenenerete abanto ba Sayoni. Enyimbo yaye na ekiorokererio kia obogambi bwa igoro. Amen. Ing'aa chinyimbo chiri chiari kworokereria amagambi y'ense eye. Lakini enyimbo ya Yesu Kristo igo yare koraa abanto kobaikia igoro. Abwo baorokirie omoerio obogambi bwa omobe na kworokia obogambi bwa Yesu obu botaamereri buna onde bwensi. Ntwanyora naende naki nonya n'abagambi aba bare ase ense nkoego bare kumbe ribaga Yesu nko bare ribaga baonchoreri. Yani banyare nogotora gotoikire. Amen. Amen. Omukuani okare na kare. Omukuani okare na kare bw'ekerengo kia Melkizedeki. Bw'ekerengo. Ekerengo kia Melkizedeki. The eternal priest. Yes. The order of Melkizedek. Twari gosoma Zaburi 110 bakasaba. Zaburi 110 bakasaba. Tororenkia gotatera. Ntwasome eyemo. Tworochakera ibere. Tukisaba tororenkia gotatera. Ibere. Zaburi 110 egoteba iga. Korwa Sayoni omonene narambore enyimbo yao y'obogambi ere nokobua. Atebe gamba ase egati y'ababisa bao. Isato abanto bao mbere n'ogwanja kwabo. Ekero orasangereri abarwani bao besegi. Abamura bao mbacha asorene beboeti obosera obochemu. Buna rimi riamambi. Omanene utianire takonchora ebirengereri byaye. Aya ni igore omukuani goika kare na kare. Koreng'ana buna Melkizedeki. Na toikeria abo. Egento tokare kworokia gotaibi gugaiga ntoroche obobani bokorwegwa. Obobani obo obokare korwegwa igoro ya Melkizedeki. Na Yesu omanyane. Ngakibono Yesu na Melkizedeki bakobekwamo. Ngotaibi gotorenga engakia yama okorwa omochakano. Ngaki Melkizedeki bona agocha. Melkizedeki nabwata abaibuli. Melkizedeki ontomo manyete. Melkizedeki gaocha kochomo kari moiga. Twanyora nga Abraham ochire esegi oruro ochire ng'akaumerana na Melkizedeki akamoe sadaka. Akamoe etaisi. Ng'aigo etaisi ase ngo yarenge kurugocho. Siaba asaba kuani. Ekara moire Melkizedeki twanyora nga n'omokuani. Ngarande kara togosoma togochikosoma buya. Twanyanga Melkizedeki onane garenge ki igarenge omugambi. Kiarenga gari igarenge omugambi yo Salem. Salem kero ekobasiru yate bugunje Jerusalem. Ngani igarenge omugambi. Ekara Melkizedeki omugambi oyo. Nandaro omokuani. Kero tukwira na maega. Tuise kwira na maega toranga abagambi bakare. Ngakibono barenge gocha ngaki abagambi aba. Barenge gocha abagambi bakarure asegesa kukia abalawi. Egesa abakuani abari kuru asegesa kukia Aaron. Aaron n'abana baye nabo barenge priests nabo barenge abakuani. Abalawi ngokora barenge gasi asekara. Aaron nerorenga gosokia abakuani. Abalenda Aaron nere ne igaruta sigesa kukia abalawi. Bono. Kera kurasiga sokukia abalawi ngari chikori arenge nga na abagambi no bakorwa. Lakini bona kera tokonya Melkizedeki agocha ko bomuruti na nakobo omukuani ngakia ko omukuani aigaba ntonya ngari chikori akoreki yasarekire yaonjokire yanjeire omonto isiko ocha koba omulawi nando bande gente kene twasoma abo etosoma kebungu kia kanenga omonene otianire takonjora ebirengerero byaye. Aya ni igore omokuani goika kare na kare. Ingaigo omokuani bwa omonto okorusiko otari korwa ase nyomba ya Aaron y'abalawi omonto oyo igakaba omokuani goetera ase ogotiana.
gwetera ase an oath ing'aika Melkisedeki akaba omokuani gwetera ase ogotiara ng'obeire ki omokuani lakini Melkisedeki oyo ng'atenenerete Melkisedeki oyo kero togosoma gochinse etokonyora ng'a Melkisedeki oyo iga ateneneretere Yesu ng'ekero togosoma ase egitabu kia Abaibirania ng'onyora tore ng'a Melkisedeki oyo egasi ya omokuani gento kiyarenge omokuani gasi enki yarenge ngosoma ate na ekalu igo bone ase sacrifices chiria muna chiare koruegwa nero ogopokea nero ogopresentie amasabo na ebibe ochiase Nyasaye bono ng'aiga egasi ya omokuani nere yarenge ng'a naende omokuani omonene nabwate an extra role eyo maybe torarore ng'ora lakini bono gekero tokorigereria Abaibirania saa na ibere 20 mpaka 27 ng'aki arateba omwarimu 20 kobua mono obokuani obo tibwarenge gokoreka botari nemuma yaani emuma nogotiana okobua mono obokuani obo tibwarenge gokoreka botari nemuma na naki abwo bare kobekwa ase obokuani tibare kobekwa amo nemuma korende Yesu akobanyora amo nemuma goetera asare oyo omotebetie omonene otianire gose takonchora ebirengereri biaye aye omokuani okare na kare 22 gaki ase ekerango eke Yesu obeire oyo bwobomaene bwokobwatana kore okuya kobua bari barenge abakuani beritang'ani barenge abange ekiagera batangetwe namakweri tibagendererete 24 korende ere ekiagera agendererete kare na kare nere nare nobokuani botari konchoka 25 ase aywo nare nokobua gwokobatoria kegima abo bagocha ase Nyasaye goetera asare ekiagera nigo are moyo botambe ase okobasabera bono egento tokorora abwo nonya teraera 26 naki nigo etogwenerete intwe tobe nomokuani omonene buna oyo ore omochenu otari na komocha otari na kemoa bwatanetwe korwa ase abanyene ebibe oimokereriwe igoro ya igoro noratigera abo gento tokorora abo otoroche ng'obokuani obo bwa Melkisedeki borengete Yesu bono tokare gokwanera Yesu nero otianera iga ase egitabu kia Zaburi ng'aki aya nobeki aya nobo omokuani okare na kare oriereki eira ng'a bono ekero tokorigereria obokuani obo bwaye ngobori gotwarenge riswari ngobori gotwarenge ng'a mang'ana ki ayagocha koreng'ana nobokuani bwa Kristo bwekerengo kia igoro ng'anki akoigera obokuani bwa Kristo bokoba obokuani bore bwekerengo kia igoro kobua abakuani bari barenge bense twara ng'obokuani bwaye kero togosoma Abaibirania ebi 2:20 igo bogocha botianiri igo bore nemuma bari igo barenge abakuani bense bagache nerichiko lakini oyo kagocha naki nemuma iga arierere an oath ng'ere nabo omokuani kare na kare naende twarora bono ng'a omokuani oyo iga akoba he becomes a guarantee of a better covenant 22 ng'aki twasoma bono yarenge goteba 22 yarenge goteba ng'a gaki ase ekerenge eke Yesu obeire oyo bwobomaene bwokobwatana kore okuya mono ng'okobwatana oku kwaye igo kore okuya mono kobua koroki kori kwa abakuani bense eye twanyora ng'a gento kikiarenge kogera akoba igo ase eng'encho abakuani bense eye igo bare goko Yesu iga amenyete kare na kare naende twanyora ng'egasi yaye Yesu iga nokoru esacrifice nokoru ebing'wanso taruete ekeng'wanso ari omosalaba akarua ekeng'wanso ng'a naende bono ekeng'wanso agenderete korwa namasaba y'abanto baye ekero basabire noare igoro ogotorera ki okare gotosabera ng'eki naki ekeng'wanso agenderete korwa ng'ere namenya
kare na kare ng'ere oyo omokuani otari gokwa naki kiagera abu 27 asoma ng'a naki gekogera toganeti omokuani oyo otabwati bibe otabwati bimwa binde bionsi oramenye kare na kare. Okomenta mwalimu tukware komenta. Egento nare komenta ekemo nabo ase Abaiberania eywo isano emo 19:20 gokwanera kiarenge iga 19 gokwanera kiarenge iga ogosemeria okwo tore na korokwo buna ekerochi kiomoyo okore na echinguru nagotari koonchoka kogosoa ase are ime moino yetoto ase ari Yeso asoete buna omotangi oito na ase eng'encho yaito ekero abeire omokuani omonene okare na kare koreng'ana buna Melkisedeki. Twanyorire ng'aki yaani aria ase Yeso asoete aria ase etoto ya moino yaani achenwa ase achenu niga aramona intwe niga aenderete gotosabera naende ncherende teiyo onye komotamerete Yeso omonyene bweka niga aragokonya na niga arakorusia ase ense eye ebibe onyare gotenena bokong'u iga ekero asoete aria iga aenderete gotosabera mochando onde bwensi oria toramobori niga aratokonye naende tomenye nere kare na kare. Bono ekero togokora egento twanyorire egasi enene Yesu akare gokora nokobwatania emeremo ya Kristo yokobwatania buna omokuani omoikeranu na oichire na amabera niga ekoba abanto baye okoenekerigwa kwa botambe gokomenya bosio bwa Nyasaye. Ng'a iga ase eng'encho Yeso atobwoire are igoro aria na gotosabera ng'a igo otoenekeiri ng'a egasi yaito nokogenda ase obosio bwa Nyasaye botambe etobwatana assurance. Mbuya mono abarimu na ekenena ntobwate ntore na obokenena okwegena gwaito nkorikwa bosa ekiagera ntobwate oyo okona gotosabera chingaki chionsi ase erieta ria Yeso omotoria omwancho tata mbuya mono naende yaikire engaki twanyare gotabokia naende aywo twanyare korigereria omonene naye gwatoraire togwaka mbuya mono naende buna bono togochi abategereri baito baseseni buna naende togochi korarigereria amariko agochi motwe omonene onyare koenderera gotoraa egere tonyare kokina kemoika obuya bwao tiga botoisane kiatosire goetera omwana Yeso Kristo omotoria oito.